2015-мӗш ҫултан тивӗҫлӗ канӑва тухакансене пенси укҫине ҫӗнӗ меслетпе шутласа парӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене ӑнлантарса пама Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнче видеотрансляци ирттерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫ министерстви пулас пенсие хывакан укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухакансен ӳсӗмӗ ҫаплах юлать. Хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та. Пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртес енӗпе ҫӗршыв правительстви ҫӗнӗ саккун проектне хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрлекенӗн страхланӑ стажӗ 15 ҫултан кая мар пулмалла. Хальччен вӑл 5 ҫулпа танлашатчӗ. Хушма кӳртӗм пур, пенси илекенӗн хӑйӗн коэффициенчӗ пулмалла. Вӑл пӗтӗмӗшле 33-рен пӗчӗк мар. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсем тӗллӗн укҫа хываймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемшӗн ҫак ыйту ҫивӗч. Пенси шутламалли ҫӗнӗ формулӑпа усӑ курнӑ чухне коэффициент ҫине пусӑм тунӑ. Ӑна кашни ӗҫленӗ ҫулшӑн хушса параҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫ министрӗ Максим Топилин пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑхӑн ӗҫлекен пенсионерсене хавхалантармалла. Патшалӑх тытӑмне кӗмен пенси фончӗсене укҫа хывакансен шучӗ пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫӗршывра 20 миллионпа танлашнӑ. Тепӗр ҫул вӗсен ҫумне тепӗр 8 миллион ҫын хутшӑнмалла. Вӗсен пурин те страхланӑ тӳлев пур. Анчах та икӗ ҫулта вӗсен хӑйсен пайӗнчен 6 процентне пенси фондне куҫарас ыйтӑва татса памалла. Хальччен хӑйсен тивӗҫлӗ канури укҫине ӑҫта ярасси пирки пӗлтерменнисен те шухӑшне уҫӑмлатмалла пулӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн е Ӗҫ министерствин интернетри сайчӗсенче ватлӑхра тивӗҫекен укҫа виҫине пӗлме пулать. Унта ятарлӑ калькулятор вырнаҫтарнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.